It's official, guys. This one no be dem say, dem say again. Davido don yak this im lawyer wey dem dey call am Prince Ajudua. My correct, correct people, abeg make una pardon me if I use the word ya, if there's any word like that. Na S I suppose put there, but guys, make I dey code the word because of all this their policy. Make I say ya. Una understand wetin I mean? My correct people, no be small thing o. How amebo come dey reach us left, right and center for some days say Davido don yak this guy, say e don tell am make e carry e kaya, make e dey van no dey go. Say e no want again, e no need his services again. My people, na even Linda Ikeji na fit drop the matter for us. My correct, correct people, no be small thing o. Na so amebo come dey reach us left, right and center. Say, see wetin happen, see wetin happen. Wetin go dey make us dey believe say small, small that time say this thing fit be truth o. Na so Israel DMW come come out, e come dey dance, dey dance, dey dance for e page. Before we know, na so Israel delete am. And other things, even Cutie Juice come still drop some kind information for us that time when e come dey pass through the corner. Guys, Cutie Juice don come out now with her full chest, come officially let us know say this guy wey dem call am Prince Hill, wey be Davido long time friend, wey also be lawyer, say Davido no need im services again. Say e don tell am say make e carry e kaya, make e dey go. With this write-up wey Cutie Juice drop, so you go know say Davido don give her the permission to put up this information for us. My correct, correct people, guys, before we let you know wetin Cutie Juice talk, make I first let una know say blogger wey dem call am Stella Damakokos don come and come drop some hints for us wetin concern the gbas between im lawyer and Davido. So guys, the way this blogger take drop am, guys, make I just do summary. So this guy dey let us know now say this guy say e don embed in say so, make I put am like that. Davido money no be small. Say when they even go Madison Garden that day wey Davido go hold show, that show wey Davido hold, when e come carry Shama fellow body, when the whole video come dey trend for social media, he say the money wey they realize for that show, allegedly, guy say this guy na so he put am for him pocket, say na only 18,000K dollars na him this guy even bring come out, say he say he don use the rest take run expenses. We all know say this guy na Davido lawyer, but one way or the other, guys, he come turn, he come find maneuver away, maneuver away. E come be like say he come dey play the role of Davido manager. Davido manager wey be Asasika, guys, I no really know how to pronounce that him name. This fair guy wey dey beside them. So this one sef, e just be like say e silent this one for one corner. Na him come dey play the role of a manager. Dey follow Davido, dey waka up and down the whole country, the whole continent. My correct, correct people, no be small thing o. So na so this blogger come let us know say after that show, another show wey dem still go for Dubai some days ago, that during Chioma birthday, say money wey dem still realize for there, na so this guy still pocket am to the extent hotel wey Davido even lost sef, food wey he buy for them and drink, say this guy, he no even fit pay. He say he come forward the bill back to Davido, and Davido card say he come get wahala. Davido no come fit foot the bill by himself. Say when they send this bill to this guy, this guy talk, he come forward am back, say he no get money, all those kind thing. Say the thing come even result for Davido to come call him papa. Him papa come maneuver him way, come make one or two call. They come carry Davido go another hotel. Because e come something like say Davido come dey stranded, according to this blogger o. He say na instantly na Davido talk say he no want again, because report wey dey come before, but Davido no dey believe. E come be like say the scale wey he dey put for him eye come fall comot. E come say he na so all these things, na so e be. Na e come talk say, abeg, carry your wahala dey go, my correct, correct people. Say na there the whole gbas gbos started from o. So ever since then, this guy now don dey call Chioma, dey tell Chioma make Chioma help am beg Davido. But Davido on the other hand talk say he no want again o, he no do again. Guys, to come make us believe say small this thing wey Cutie dey talk na truth. Even Cutie Juice dey let us dey know say this guy don true true dey beg Davido all this while, but Davido say he no do again. Na so the Cutie Juice dey talk say client say he no want, oga lawyer no wan gree rest, something like that. Guys, my people, no be small thing o. No be small thing. Hey, this fashionista lawyer. Many people for the comment section dey talk say na that one good for am, say long overdue, say the way he take dey dress, the way he take dey do, he can't even dress pass the oga. We no even dey know oga again. He come be like the oga. Some talk say he no sabi play role well. Say all these things wey dey happen to Davido left, right and center wey no too good, When all these different different chikala just dey come out dey talk say na so Davido knack dem, na so Davido do this. Say if say this lawyer know e work, e for fit prevent all those things. But because based on say e no know e work, e dey follow Davido left, right and center. Say e no know wetin e suppose do. Say make Davido your recycle, make e your clean up in crew and e circle. Say many of them need to be yak. My correct correct people, na so 30B Gist, na so dem dey jubilate, dem dey happy. In fact, dem dey for celebration mood ever since this matter enter the social media. My correct correct people, but guys, as this matter come reach Instablog o, na so Davido now come react, dey let us know say no be wetin happen o. When Instablog come post wetin Stella Damacoco posted, say see wetin dem say e happen. Na Davido come post this thing for his story, so e come say this was not the case at all. We are still very good friends. In business, things evolve and change all the time. Please, everyone disregard this narrative. So Davido now dey somehow dey debunk am, say wetin Stella Damacoco dey talk, the way she take explain am, as I take explain am for una just now, say no be truth, say no be wetin actually happen, say they still be friends, say all those kind things no sup. My people, na so Stella Damacoco now come blow hot o, guys. E come say, Davido, so you dey talk now say wetin I dey talk no be truth. If you make me vex, I go release everything o. You forget say you dey talky talky for my people. Make I just read wetin e talk, because this matter e don too long. So my people, Stella Damacoco now come dey respond to wetin Davido drop. So e come talk say this job no easy at all. Davido, I don't really wanna do this with you, but this is a real big lie. Someone you told God will punish you on WhatsApp just now. Someone that has been begging to be forgiven, but you refused. Your father told you to deny this some minutes ago. The lawyer even told you to go and read what Stella posted. Did you yak him because of what I posted or not? Are you people good friends? Okay, prove it. I have screenshot, so don't push me to post. I am not hard to be amusing today. Please, no be who be celebrity talk true pass. Abeg, no spoil my work, you hear? If you like, do another denial. You didn't respond when all these ladies were dragging you and lying that you impregnated them. But na me wey write true, you dey respond to. Well done. My correct people, no vex o, the matter e get the way e be. So na according to this blogger, na e dey talk say the time wey all this Anita Brown dey give Davido woto woto, say e give dem belle, all this one, say Davido no come out come respond. Say na the one wey e come talk now, na e come dey talk say no be so e take happen. Say if e make am vex, e go bring the screenshot of how Davido dey vex, dey write for im WhatsApp status say this lawyer say e fall im hand. My people, no be small thing o, no be small thing, guys. So my people, make this video not too long, make I just drop the screenshot of how Cutie Juice take officially announce am to us say this guy wey dem dey call am Ajudua, say Davido don tell am make e carry kaya, make e dey waka dey go. So guys, make I just read the first line. Come talk say singer David Adeleke, known in showbiz as Davido, and the DMW Empire have ended their professional engagement with Prince Bobo Ajudua from henceforth. Na so e come explain say nobody, no, Davido no get any engagement with am. So anybody wey come follow lawyer hand now say e wan go meet Davido, na Oyo State for you. My correct people, how una see this matter so? Hey, na wa o. But the fact say Daddy BG just dey happy here and there, dey talk say na good for am. Na that one dey surprise me. Dem dey wan shift all the blame wey Davido get go give this guy, say na this guy cause am, when all those yamayama thing concerning Davido dey come out all this while. But the fact be say Davido na adult. Yes, I believe say this lawyer still get one or two role to play. But guys, Davido na adult na. No be Davido, no be this lawyer tell Davido make e kneel down for women. No be this lawyer dey tell Davido make e no dey use CD and other things. Guys, make we dey talk truth. I know say this lawyer own, e own still dey im body o. Because dem say Davido crew member, na all of them just dey happy left and right, here and there. Say even una see am na, even Israel no fit hide im own. Yes, because in fact the matter, guys, e too long. I no wan make this video too long, guys. Maybe I go still do am for another video, still explain more for una. Make una know why Israel come dey happy. Because Israel and this guy, dem gbas gbos themselves about a month, abi 2 months ago for London and even for when dem come Lagos. Yes, dem like physical gbas gbos. So my people, that one go be for another video for people who don't know why Israel come really dey happy. So guys, make I hang out for this junction till I come your way again next time. Remain blessed and bye bye for now.